Ekj sie eene Persoon, ekj jleich daut, wan Dinja foadich komen, wan ekj schaufen doo, ekj jleich daut to seenen, wan ekj zemorjes dan to Oabeit kom, wan ekj Meddach no Hus foa, daut jeit to seenen, daut ekj doa jewast sie. Doa sent emma soo väl Kjleenichkjeiten em Läwen, waut doa aulawäajen mank kjemt, soo dan, wan ekj well daut Groote erreichen, daut sent aul dee eensje Dinja, waut en mien Läwen schient sikj soo aus dee brucken soo väl Tiet un ekj hab kjeen Jefaulen doaraun. Oba wan ekj dise Dinja nich doo, daut jeft eefach eene groote Schwierichkjeit. Un soo dan, ekj vetald junt latst aul, daut ekj un miene Fru, wie wieren opp eene Reis jewast en een aundret Launt. Un een Dach, aus wie doa fuaren, wie fuaren met, ekj saut en de hinjaschte Sett em Foatich doa. Un ver ons wia een Truck, un hinjen opp dän Truck, doa wia een Schwien. Un du hast foaken jeseenen, veleicht wan dise Menschen foaren, haben een Hunt hinjen em Truck, de Hunt, dee stakjt siene Näs un dise bowen äwa verbie, om daut de fresche Loft kaun derch de Näslecha romdreien un soo wieda. Na jo, soo deed daut Schwien uk. Dee stuak siene Näs äwa, daut de Loft doa derch wajchlen kunn. Un daut leet eefach sea interessaunt. Un dan wia ekj reed, ekj docht soo, dit mott ekj em Bilt haben. Ekj socht no mien Phone un äwa däm, waut ekj mien Phone dan reed haud, daut ekj wull een Bilt oppnämen, dan hupst daut domme Dinkj doa vom Truck rauf. Werkjlich, dee hupst gaunz vom Truck rauf. Un de Foatich, dee must to Sied foaren un wie fuaren doa von de Sied dan verbie. Dan sach ekj daut Schwien, woo daut doa eefach bloos vom Truck rauf hunk. Un waut ekj moakjen deed, es de Menschen, waut daut Schwien hauden oppjelot, daut dee hauden däm de Hinjabeen toopjebungen, oba dee hauden nich de Väabeen toopjebungen. Aulsoo, dee hauden een grootet erreicht, daut dee hauden een Schwien kunnen opploden, oba daut kjliene hauden dee utjeloten, wua däm noch fäld de Väabeen tooptobinjen. Un waut ekj well sajen met dit, es wan wie groote Dinja doonen, oba wan wie de Kjleenichkjeiten vesiemen, dan jeft ons daut bloos eefach soo aus en dise Sach, jeft ons eene Schwienarie. Na jo, dit sent tietliche Sachen, wua wie ons met vebinjen doonen. Dit sent tietliche Sachen, wua wie ons met drock moaken. Oba de Werkjlichkjeit es, daut ons fält daut krakjt daut selwje auntowenjen en ons jeistlichet Läwen. Wie wellen aul dise goode Dinja doonen, dit un jant un soo wieda. Wie wellen aule Sorten groote Dinja erreichen em jeistlichen Läwen. Oba de Werkjlichkjeit es, Paulus säd en Aposteljeschicht 16, Varsch 31, to däm Maun, waut dise, daut wia een Jefenkjniswajchta, waut am dee Sachen moakt, daut hee nich wudd utnäwlen vom Jefenkjnis. Aus hee dan reed wia, om sikj hanjäwen to Jesus, dan säd Paulus to am en dän 31. Varsch: "Jleew aun dän Harn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich." Aulsoo, wie derwen nich aul dise groote Dinja derwen wie nich doonen, om daut to erreichen. Paulus sajcht et soo eefach aus dit: "Jleew aun dän Harn Jesus Christus." Soo, daut es mien Wunsch fa die uk. Jleew aun Jesus Christus. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.